1 trawst, teiars a 2 gôl geidwad pwerus yn arbed y gôl. Mae llwyth o bwyntiau ar gael i'w hennill a chlwb Llandeilo ydy'r nesa i wynebu'r her mewn zob. Bydd y tîm ddim yn sgorio mwy o 300, sim lot o ffydd gyda fi. Y chwaraewr gyntaf yw Roger Jenkins, mae'n chwarae canolwr a mae'n bach o ddwlu. 25 o pwyntiau, yes! Yr chwaraewr nesaf yw Felix, mae'n chwarae'r asgell. Yr chwaraewr nesaf yw Ioan a fi'r chwaraewr mwyaf newydd i tîm. Yr chwaraewr nesaf yw Jack a mae wedi sgori 4 allan 5 o free kicks season yma. Miso eto, sa'n hapus iawn. Ar hyn o bryd mae gennym ni 100 o bwyntiau, ond yr chwaraewr nesaf yw Archie sy'n gôl a gafodd e Player of the Year blwyddyn diwetha. Y chwaraewr nesaf yw Harry a ni byth yn gwybod os mae'n troi lan i'r gêm. Y chwaraewr nesaf yw Max a fe yw'r un sy'n chwarae rownd ar y pitch. Sdim geiriau dy fi. Y chwaraewr nesaf yw Gito a fe yw'r unig un sydd wedi concedo penalty blwyddyn hyn. Y chwaraewr nesaf yw Sean Jones. Fe wedi cael supporters player, players player a top goal scorer tymor diwetha. Left peg! Eitha embarrassing fi'n meddwl. Yr chwaraewr nesaf yw Steffan. Mae'n chwarae left back a fe yw'r Ginger Ninja. Sean yw coach ni. Mae fe'n coach eitha dda, ond sa'n credu mae'n mynd i bwrw'r targed. Fi wedi gweld y boes arall yn neud hwn, ond tro fi wedi neud yn well nawr. Clwb Llandeilo, 275 o bwyntiau!